Kāti ki te ao mātauranga iaianei kua whakapōtaetia e Te Whare Wānanga o Waikato te pōtiki o ngā tamariki a Te Rita Papesch. Ko ia te tuawhitu o ngā tamariki tokowhitu āna kia whakapōtaetia. Ā, mēnā ka tatauhia hoki te tohu i whakawhiwhia ki a Te Rita i ngā wā o mua, me te maha o ngā whanaunga me ngā kaireperepe kua whiwhi tohu i roto i ngā tau, kātahi te whānau kaha ki te whai i te mātauranga ko rātou. I te marae o Te Kohinga Mārama i te taha o te whānau Huata Papesch a Pōtaka Maipi. Te Wairere Ngaia e takatū ana i te ara o tōna whaea, otirā ōna tuakana tunāne, tokoono. Mai i te mea tuatahi a Taiporutu, ā, heke whakararo ki a Te Wairere te mea tuawhitu, kua haramai rātou katoa ki tēnei o ngā whare wānanga ki te kai i ngā kai o koneina i whāngaihia e ngā Pouako pērā i a Tīmoti, a Te Wharehuia, a Te Rangihau tonu. He haka kōiriiri hei mahara i ngā kupu akiaki nā tōna whaea. Ko tana akiaki ki au, um, ahakoa kua whakapōtaehia ahau i tēnei rā, um, kia aru tonu i te mātauranga kia kairangi rānō. He tauira nō te wharekura o Ngā Tai Ātea, Ka mahi ia mō te hemo tonu atu, kia tutuki i a ia ana whāinga, ana tūmanako, ā, me te mōhio anō hoki e pakari ana te tū, e hūmārie ana te tū. Pakari ana te tū a ngā uri o Te Rita hei whakamānawa i te taokete nō Pōhara marae. Whiwhi au i te tohu mātauranga a Tohu Paerua i te pūtaiao me ngā take Māori. Ko te wairere i puta i te tohu paetahi i te kura o Te Raupapa. I toku pakeke mai, ko te mātauranga noa tāku i mōhio ai, nō reira, mehemea e hiahia ana te Māori kia puta atu ki te ao ki au nei ko te mātauranga te huarahi me whai. Ka whai mai i a ia Ko te māpū nei. A me kī, koia te, te mea whakamutunga o wāku ake, engari arā nō wana irāmutu kei te whai i ana tapuwae. Nā, tāria te wā ka hoki mai anō a kuia ki te whakanui i ana mokopuna. E 600 ngā tauira katoa o Te Whare Wānanga o Waikato ka whakapōtaehia i tēnei wiki. Pōtaka Maipi, Te Karere.